Selle näituse idee üldsegi või see terve see protsess oli selline pikem teekond ja alguses muidugi ei olnud üldse ta veel sellisel kujul, nagu ta lõpuks sai, et ta hästi palju ikkagi selle aja jooksul muutus. Aga see tõukuski mõttest kuidagi taas kasutada seda, mis on juba loodud, et mitte toota uusi asju ja mitte kasutada uut toormaterjali nii öelda ja tehagi siis midagi uut nii öelda vanast juba tehtust ja seda aluseks võttes ja sellest inspireerudes. Mu näitus räägib viisidest, kuidas vabaneda kontrollist. See on selline üks võimalus selle sõnastamiseks. Ja seda kontrolli võiks siis asendada mängulisusega, usaldusega, võib-olla rohkem sellise ootustest ja hinnangutest vabanemisega ja koostööga. Alguses, kui ma mõtlesin sellele näitusele, siis ma tahtsingi kaasata inimesi, kes ei ole ise kunstnikud, kes ei tegutse kunsti väljal. Ja ma mõtlesin alguses niimoodi, et me võib-olla kuidagi koos arutame siis minu teoste üle, nii öelda, nagu et ma kutsuksin neid kureerima seda näitust. Aga mingil hetkel tuli sisse siis see kontrolli teema ja soov fookus sellele rohkem suunata. Ja siis mul tuli hoopiski idee neid kaasata nagu päriselt tööprotsessi, et nad saaksid ise sekkuda. Ja siis ma jõudsingi sellise variantini, et ma valisin välja siis ühe koguse oma nii öelda siis mõned aastat tagasi tehtud maale. Ehk siis see valik sai, see vahemik jäi siis vahemikku 2016 kuni 2023 ja valisin inimesed, suhtlesin inimestega ja vaatasin, kes on nõus sellises asjas osalema. Ja leidsin selle gruppi ja siis mul oligi nimekiri maalidest ja nimekiri siis nendest meetoditest ja tehnikatest, millega võiks neid nii-öelda siis töödelda, milleks siis oligi, et liivapaberiga lähenemine, ülemaalimine, lõikamine, mis veel, kartulitrükk ja nii edasi. Ja siis sai siis loosi teel neile siis see maal ja tehnika, nii et nad ei teadnud, mis maali nad saavad ja mina ka ei teadnud, kellele mis saab. Ja ka see tehnika siis sai nagu nii öelda üllatusena ja loosi teel. Ja siin näitusel on ära toodud küll need nimed, kes osalevad ja ma küsisin, et kas nad on nõus oma nimesid nii öelda esitama, aga mul ei ole nimed siis pandud iga maali alla, et siis on natuke nagu anonüümsest ka, et nad saaksid ennast vabalt tunda selles loomises ja ei peaks puretsema selle pärast, et kuidas see välja tuleb ja kes siis pärast teid seostab selle teosega. Ja nad on hästi erinevad, et elualadelt. Ja ka nii öelda meie tutvuse poolest nad on tuttavad mulle, kes rohkem, kes vähem. Ja osad neist on minu impro kursuse kaaslased, et ma mõtlesingi, et võib-olla need, kes on leidnud selle varianti, et teha impro teatrit, on kuidagi ka altimad siis koostööd tegema sellises asjas. Mm-hmm. Näituse pealkiri on siis ollamise mäng ja see ollamise sõna tekkis kuidagi niimoodi, et mulle tundub, et ongi selline olemine ja hetkes olemine ja vastuvõtmine ja tõesti selline elamine ja võib-olla rohkem siis sellise hullamise tooniga või sellise maiguga, et olemine koos hullamisega, et olemine sellises voos ja mängulisuses ja võib-olla loomingulisem olemine ka, ehk siis ollamise mäng.